hirit na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. God is good all the time. Come on, everybody, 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 come on, everybody. Yes, sorry. Halipot ngo niyan ang baraylita. Deka mo dadaplusun ngo niyan. Depong barayli. Deng barayli. Deng barayli. Deng barayli ngo niyan. Deng ngo niyan dadaplusun sa mga amigo ta. Saramamiet, senda jokes, nanon yes. Dadaplusun. Okay ngunyan, dahil ngunyan kitang barayli, ngunyan pong Lunes. Uy, pet sa 17 na, mga tugang kan Oktubre. Kami po nagpaabot, girarainin pang musta sa lambang miyembro, kan bilog na family. Hanggang pong alas 7 nin pag-aaga, ang sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Maray na aga po Pilipinas. Good morning Provincia Canalbay. Good morning Legazpi City. Good morning Daraga. Good morning mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Welcome po sa indong programa ang Morning Hirit sa Sabi ni Pading Ray Romero, naghuhuna ang tabo, natama ang gabos niyang ginigibo. Alagad tinitimbang nin kagurangnan ang tunay niyang katuyuhan. Hali po sa talinghaga 6:16-2. Happy Monday morning sa Satuya gabos. Hey, good morning nga pala kay kay Tom na Romero. Yan sa Barangay Baybay. Tam ba ito? Si Tam o Tom? Si Tam. Kinasalkan kinasalkan kan Sabado. Sutugang ni sutugang ni Romy. Kuya Romy Romero. Gapa pa lang may mas pugi kay Romy Iga pa palang mas pugi kay Romy. Aki-aki pa. Is it a plan? Buda gari. Is it the twister? Mas pugi-pugi kay pade. Come on. Pagyari sa Maabaka. Taga-bye-bye. Good morning po, bye-bye Legazpi City. Maray na aga po sa Indo mga taga-bye-bye. Yan ha, okay. Ano pa rin, Ray? Kumbinsido ka pa rin. Kumbinsido ka pa rin. Good morning sa mga taga-Tula-Tula Legazpi.
There are people with a good job but discontented. Human ang ganun, no? Well-educated but unhappy. Talented but depressed. Beautiful but rejected. Rich but sad. What makes people this way? Solomon said, life without God, no matter how seemingly valuable, is meaningless. Human ang God, adi? Human ang God. In all things, put your trust in God. Good morning. Human ang God. Tama ka man ang God pa di, tabi, Sir Ben. Adi, ha? May mga tao man ang God, mga tugang na maray ang trabaho, pero may mga diskontentado sa buhay. May mga maray ang inadalan, tapos kay kung ano-ano, pero bako sindang maugma. May mga tao na sobrang tali, mga matitibay, mga tugang nagyaman, pero natapo ta sinda masyado nakaka-experience sa depresyon. Igwaman po ki mga magayon, mga gwapo, mga riang itsura, pero natata, kung sinda po nakakamati ka rejection sa buhay. Diba? Ano ang sindang pinaghanap? Gapo ki mga mayaman, gapo ki mga grabe ang yaman. Pagkaaga, maray ang katurugan, maray mga tugang ang pagkaon, maray ang sa indang mga auto, pero nata mga tugang ta mga maugma, ama mamundo, nata ta mamundo sinda. Ano ang kulang sa buhay nin tao? Kung nata mga tugang sa likod ka nabundan siya na sa tuyang nakukuha. Nata kita mga tugang arog ka ini. Dahilan mga tugang na may kulang. May kulang sa buhay nin tao. Ang kulang sa buhay nin tao. Iyo mga tugang ang inat sa pera asin nasa gilid ang pagtubod sa kagurangnan. Asin mahal na Diyos. Gura no man kita mga tugang katali. Gura no man kita kagayon, kagwapo, kayaman, marayan sa tuyang trabaho. Useless yan. Meaningless. Wara yan kihalaga. Mga tugang kunda isa sa tuyang dagpuso asin isip an kagurangnan. Amen. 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 Sabihan ta daw sa tuyang sa diri. Ngunya na pagkaagabuda dyan sa kataning mo. God is good all the time. Adi, sige daw. Sige daw, sabi daw ang kataning mo, good morning. Alam mo bang mahal ka ni Lord? Sige daw, sabihan mo daw. Sabihan mo. Sige daw. Di ba? Ano? Good morning, Kuya Tony. Kuya Tony, tontod madyan ako sa Capitol. Tahapon ko so imbitasyon ni Governor Rosal so sa iya bagang speech sa sa iyang pagiging keynote speaker sa maabot na sa Miyerkules, Kuya Tony. Sir Ton, tontod madyan ako Tahapon ko so official na invitation ni Governor Noel Rosal sa Kapitolyo. Kaya natabi si Gob. Kaya natabi si Gob. Yatod ko sa official na invitation kay Gob. Sa Kapitolyo tabi. Sa igwa kaya kami mga tugang ki Earth Forum. Miyerkules. Igwa kaming Earth Forum sa Miyerkules. Ang mga keynote speakers ta. Iyo tabi si Bishop Lucilo Kiambao. Bishop Lucilo Kiambao. Matao sa kidaudoon mga tugang tungkol sa Laudato Si Church Perspective, di ba? Tapos mansalado kan lokal na gobyerno ang sa tuyang multi-awarded mga tugang na local chief executive. Magpong kan siya naging mayor kan Legazpi si Governor Noel Rosal. Keynote speaker man siya. Buda tabi si Senador Loren Legarda. Nag-confirm na pero de ko aram kon gari nagpadara na lang tabi ki video message si Senador Loret
dakol na mga nakalinya pala na aktibidades sa Senado, di basta-basta nang mabayaan. Kaya yan po mga tugang-an sa tuya na sa Miyerkules yan alas 10 po ninaga. Bata, tinugon na ni Gobsi, ni Gobsi Kuya si Sir Tony Reyes. Asikason mo ngayon hanggang magprepare ka ngayon kay mga research, muna itataram ko Ngayon, sabi ni Sir Tony, yes boss. Ade, yes nga boss, remate Okay, tapos si Mayura G, imbitado to dyan. Disay, Monsignor, sorry. Monsignor Joel Bailon, sus pangyari sa Mauraro. Jesus ko, ano man naglog sa isip ko? Taro sa mga keynote speaker ta po iyo si Bishop Joel Bailon. Yan, Ano sinabi ko, Jing? Kiambaw ay pangyari si Obispo Joel Zamudio Bailon. Yan. Sa tuya tabi na mataram, mga tugang tungkol sa Laudato Si, Church Perspective, may kinaraman po mga tugang sa climate change. Everybody. Kaya mo pala sinasabi ko, nagitan ako ni Monsirog, natangin nga pataramon mo. Natapataramon mga ko dyan, Noy. Bishop Joel Z. Bailon. Ang sa tuya tabing obispo mga tugang sa Diocese nin Legazpi. Yan, okay? Okay? Sabi ni Pading, sabi ni Pading Ray, tama ka pa di, mato, pirming minapaunod sa bunso, ang pagiging pogi, depende sa pagiling, hehe, thank you. Thank you Pading Ray, Marinaga. Good morning kay Tano Ayala. Yan tabi mga tugang ang kanya sa tuya tabi na mga keynote speakers sa Miyerkules po yan. Buda kanagrani po kami kay Governor Rosal ni Ibipig Glen, buda kay Mayora G, Rosalcan City, Government of Legazpi. Di po nagduwa-duwa na magsuporta mga tugang sa tuya tabi na Earth Forum. Sa gabos na mga events na pinagigibo kang istasyon kan DCGB, buda tabi iba pa na mga aktibidad. Pero may tabing naka full support ang si Mayor Rosal ka ito kan alkalde pa. Buda ngunya na gobernador. Pero may tabi siya naka full support naka panaman buda si Mayor G Rosal. Okay? Yo tabi yan. Bueno. Good morning kay Jonas Rosal. Sus, maray na agad tabi migo. At happy birthday palan kay Bing Balyarbari ng Purok 7 Bigaa. Ay, si Bing na Balyarbari. Si Madiong ko ini. Madiong ko ini, birthday palan. Sabi ni Rochelle, kaatab man mag-brown out. Lunes na Lunes. May skid po brown out ngunyan, Salbatana. Dahil man tabi amiga kischedule na araw kaning oras. Ano nangyari yan? Pagkagaga din kuryente. Ay nako. Sige daw. Itext mo na tabi sa kuso detalye konsenta. Ipurwad ta sa APEC. Salbatana, ang tubig digdi sa Kimantong sarong simanang wara. Due date nga na. Wara bulos. Saka baga. Due date. Wara bulos. Ura lamang bulos, ansa to na tubig sa wanuang daraga. Ano natabi dyan? Ano nangyari dyan mga busing? Ano nangyari mga busing sa tuya? Tabi na tubig dyan sa daraga albay. Sabi kan texter tag, good morning Henry M. Pwede po magatin sa forum na day. Pwede po. Open po ini. Buda sa mga negosyo baga. May mga negosyo dyan. May mga... Iga po mga agri-products, mga tugang na naka-display dyan. Dyan po sa Ayala Malls. Ansa mo yung taming exhibit, expo. Earth Forum and Expo, October 19 to 22. October 19 to 22 po yan. Yan tabi ansa mo yung expo na pinagigibuhon. Dyan po mga tugang sa kwan. Dyan po sa... sa Ayala Malls. Salamat po sa Ayala Malls.
Saludo ako kay Gobro Salboda, kay Mayora, perming suportado ang mga events kang DCGB, maskipig Ara mo po, yan ang mga taong dai nagbabalos. Yan mga tao na dahil nagbabalos. Di ko aram ko, inipigatara mo sa ko. Di ko nabasa, putulong ko na lang. Yan. Morning, atabon man ang apik magpa-brown out. Nata daw. Ay na, ilalim mo na pati kay Nobel na Manalo. Ano nangyari dyan? Atabon, sus ko. Hindi ko may schedule ngunyan. Imposible man na araw kayo ng oras. May schedule sila. Adi, okay? O bueno. Aramon ta mga tukangan. Buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya ang Mega Force Patrol. Baretang mainit mga tugang sa morning hirit 5:27 in the morning. Report mga tugang kay Basi Pading Al Armario. Pading Al, good morning, come in. Morning, Padi. Good morning sa Sarok Tama na Padihon na pirmi pala nagmamati. At abunong pala si Pading Ling Lipa. Ay, sus ko. Oo. Barangay Utso. Oo. The best din eh. Bagong bayan. Agom ni Kagawad Correct. Lipa. Oo. Ini si Ling, saro man yung masyadong loyal kay Kagawad. Siyempre. Para grabe ni ka-loyal talaga ko. Lamang nadangog nga naggibong kung ano. Basta perminanggad siya saludo kay Kagawad. Tultulo na yan. Maray na lalaki ni. Aloy po na kiribanan. Oh, baga, maray na lalaki ini. Pareho kami ko yan. Maray the best ini. Lalaking ini. The best. The best talaga siya. Ano, kumusta? Nagpropose na si Ling? Iyo mangyaray. Sige kayang balad. Bago man bagay ni magkaiba kasi Pading Tam. Iyo. Yeah. Yeah. Bala ka. Okay, si Ling, maray na agamigo. Good morning, tabi sa imo, ha? Okay, sige. Hindi ko anagad kan simbahan katoliko, lalo digdi sa Diocese of Legazpi, sa panginot ni Bishop Joel Bailon, na maabot ang mga harayong barangay, mga sityos, sa mensahe kan mga misa kada semana. Yan ang rason kung natata iguanin mga faith sharing activities na pigigibo ang mga lay minister sa mga harayong sityos na dahil na kikayang abuton sa mga schedules kan padi. Aktibong pigigibo ini baday sa ibang parokya, siring digdi sa Taisan, Maslog, gumapon na sin Mariawa sa liderato ni Father Rex Arjona. Apera sa regular na pigigibo kan mga lay minister sa ibang sityos na faith sharing, minsan si Father Rex mismo nagbibisita, asin nagmimisa, siring sa ginibo niya na sa sityo Makaradat kan Maslog, sityo Bariw kan Istansa, sityo Guyam kan Taisan, asin kasudma binisita niya ang sityo Tinigib kan Barangay Mariawa. Ikinaugmaman ini kan mga residentes, kan mga parokyano, dahil at least masiharayo talagang bibisita kan mga kapadean siring Father Rex. Parte sa naman ini sa pagpamati kan simbahan, nagabos gusto abuton sa pagkapasabot kan mga maray na bareta kada semana, asin inganya ron ang nagabos sa pagsadyos. Yan, tabi ba di pagkaras kan mga informasyon di South Area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal. Pig-search ko sa Facebook ang APEC, may schedule ngo niya na brownout. Igango niyang schedule na brownout o October 17, Monday, 9 a.m. to 5 p.m. ini.
Okay, 9 a.m. to 5 p.m. Bibi. Areas, sectoral istansa. Yes. May emergency power interruption tabi. Ngunya na October 17. Oo. Takop and feeder 4, 5 a.m. to 6 a.m. 5 to 6 a.m. Tarong oras. Anong rason daw? May tapping point for new connection at OLV Bitano, Legazpi City. Pinagpost ni kan APEC 6 hours ago. 6 hours ago? 6 hours ago, pigpost kan APEC, manang sa emergency power interruption ngunya na Lunes, Bago October magkaraturong 17. palan sinda, nagpost na. Basta ang apektado dyan, entire Bitano Substation Feeder 4, Oo. Barangay Porte Cruzada, Pasiring yan, duman sa Buyuan, tagkod sa Matnog Daraga. May iwas palan. 1 hour was na, 1 hour. Tatabon daw yan. Tatabon. Baka, di pa sa nagamit. Pig timing na naman na nagprograma ko Pero unay ko sinang 9 to 5 p.m. ko niya. Iba man yan. Ni emergency ni. Sige. Thank you pa rin thank you. May emergency pa lang niyan. 5 to 7. Hay na post ng kan-apek today ko na iling. Pero igwa niyan kimang schedule 9 a.m. to 5 p.m. Stand sa Legazpi. Portion kan Mount Barrio Estanza. Yan. Tapos 9 a.m. to 5 p.m. naman sa Legazpi Port, Esteves, Gibara Subdivision, Legazpi. Igwa dyan. Tapos, yan sa schedule na 17. Tabi. Pero, igapalan ko niyan biglaan daan na brown out. Sabi kan APEC. So, de ko nahiling supposed ka ining emergency interruption ko niyan. Ay, tama ba? Ay, 15 ini. Okay na? Sige yan tabi, sige. Enjoy. Enjoy. Kaya apalan nga una ko sala sa oras kan APEC, very advanced. Pangyayari sa Maabaka. Sa Kawaga. Yan na po yan. May schedule brownout ng yan. Happy birthday daw to the following October 18. Sa October 18, sabi ni happy birthday kay Jean Moral ng Barangay 4 Sagpon, Legazpi City. Marcelina Longoria ng Tulatula, Legazpi. Kagawad Jobel Balines, Bitano, Legazpi. In the late Alan Del Aire, now in heaven. From MMC, yan. Good morning, Tabi. Manay Merly Caceres, dyan Tabi sa Bitano, Legazpi City. Katakulkan, yan birthday in the morning. Mientras tanto, mga tugang, nasa linya po si News Manager Mar de la Cruz, alas 5:34. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pading Mar, good morning, Kabin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantaway. Headlines ko niyan, Omicron subvariant XBB, posibleng nasa Pilipinas naman, sigon kay Dr. Sulante. Mantang power outages sa mga sunod na taon, itinagpatanid ka na Pukor dahil sa kakulangan ng pondo. Senado siniguro ang pagprioridad sa dugang na pondo para sa Napocor. Mantang Malacanang, suportado ang selebrasyon kan World Food Day. Programang parong kan gobyerno pwedeng makapagtaonin 1.7 milyon na trabaho. Yes. Sabi kan DSHUD. Promosyon kan dosing senior officers kan PNP inaprobaran ni Presidente Bongbong Marcos. Pangapudan na magdesignar ng Health Secretary, segrara na pinangapudan kay Presidente Bongbong Marcos. Unannounced police visit sa arong ka mga journalist, ikinalarma ka National Union of Journalists of the Philippines. At nagkapirang senador, nagpaluwas man ng payag, may kinaraman sa pagbisita ka mga pulis sa arong ka nagkapirang media personalities, bata sa nagberesita daing uniforme. Nataman daw ito. Kumusta ko? Ano ngayon? May patakot sa boy mo? Dapat naka-uniform kayo. Dapat kaya sa magkondata ito sa arong pangayan na paano nga nasusog sa arong? Iyo baga. Dapat nga dumaran sa opisina iyo o sa baga. press club o sa mga organisasyon kan media. Ayan. Lantas tanto, nagitaas na utang ka nasyon, ikinararma kan oposisyon sa Senado. Sobra 5,000 apektado kan pagrapado kan bagyong Neneng. At ang mga punong barangay,
sinugo kan DILG. Aha. Ngayon ganyan ron ang sila mga constituentes na magpa-COVID-19 booster shot. Yun. Aha. Yan ang headline. Sa Santo Domingo Broadcasting Center, ito dyan kan PYC Enterprises. Anapon sa namin si Mrs. Raul Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo, i-PYC nyo yan 24/7. Konektado ka mo, maski daing low. Dini po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige, thank you Paring Mar sa mga headlines kan mga bareta. Ngunya na pag-aaga di po sa satuyang programa. Aramon ta, mga tugang ang kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi. Sandali lang. Check muna natin ang Pag-asa. Ha? Para aramon ta ang magiging sitwasyon. Kumusta na kaya ano? Sana baka wala na lamang so mga pinagbabayan to ta na mga maraot na panahon. Alas 5:37 na po. Oras mga tugang sa DCGB asin po sa Pilipinas. Ngunyan pong aldaw ng Lunes. Sandali lang. I-text na po sa iba pang mga birthday greetings ha. Good morning, Boss Ariel. Good morning po. Good morning, sir. Sa DCGB po ini, si Henry M. ang nasa linya. On there ka po sa DCGB. Go ahead po para sa forecast ngayong ngunyan aldaw. Okay na aldaw po. Para po sa update sa tuminsatan sa tuyang panahon, na kaluwas na kansubanggi ang bagyong Neneng. Asin alas 3 nga ngunyan nakaluwas na sa Philippine Area of Responsibility. Asin ngunyan na alas 3 din aga, iniyuman na sa distansya na 430 km sulnupan kang extreme northern Luzon. Nasa kategorya pamanggiranay ini yung typhoon na may international name na Nesat. Samantala, nakaka-apekto man ang southwesterly surface wind flow ang duro sa naghali sa timog sulnupan sa southern Luzon, Visayas, at Mindanao. Magkapon ang kabikulan ni Lalauman na magkakaigwanin bahagyang mapanganoron hanggang sa mapanganoron na kalangitan na may mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagtaguldol. Katamtaman man hanggang sa makusog na duros na hali sa timog sulnupan ang mairan na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Ang tinatayang agwat kat temperatura sa maghapon, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:36 ngunyan in aga, masulno pa siya alas 5:25 nin hapon. Alaliti sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Salamat, sabi Boss Ariel sa report. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi, may kinaraman sa kamugtakan kan panahon. Okay, alas 5:39 oras mga tugang sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas si Jimmy Nasalita. Kamen Jim, good morning. Yes, salamat BP Maraynaga sa mga parantabay sa mga dagdag nyatong bareta sa rong awol sa pagiging miyembro sa Philippine Army isinairarom sa gun by bust operation ka na mga police joint operation ini big operation ini kanal by PPO kamalig MPS asin Campo Simeon Ola kung saan puminalag ang suspect Gadan ang ex-army digdi sa Sitio Tula-Tula Barangay Baligang Kamalig Tabi BP. Ang pangaran kay ni Cyrus Nieba Nicole kung saan leader aligado ini kan Liamis Robbery Group gun dealer asin robbery ang kinaka-inbilto ang aktibidad ka nasabing grupo. Durante kan gun by bust, posible palibas sa dating army, magkusugan pamarong, durante ka na iturol na ang kantidad, 14,000 pesos, ansaro kay ning 1,000, iyo ang genuine, ang 13, bugos, na Malaysian gayod, so kalibre 45 ikinasa sa kasunod na pinutok-putukan supo sir buyer. Inay ko. Maray na supo sir buyer may ikmaton man buro balintok ruling ini sa pagsabing aram niyang ex-army sa tao magkapot kibadil. Yes. Alagad nag-action man tulos ang mga backup kay ni sa good ng yun na ito pin down ang nasabing persona. Big operation ini tabi BP, mga SWAT, mga mobile force nag-operate and
ikukonfirmar pa niya ito initaod-taod sa Albay PPO o baka dyan sa pagiribataman dyan sa Campus Simeonola kung parte na inikan follow-up operation sa Pulangi, particular principal na binadil sa iyang residensya. Oho, pangyari ano? Bako Jimmy, may report ka man kang inot na ano yan, gun by bust? Sa UAS. UAS ito, di ba? Oo. So, ano nga, so, kung ka ito, dating trabaho, kung siya, Abal-abal. yan, para habal-habal siya, di ba? O, Budak kasabay siya sa listahan kan na natukhang kang inot, bako? Ano? Kasabay ba ito sa listahan kang natukhang? Sa nasa dahil ko alam kung kasabay ito sa nag-surrender pero watch list ito. Yan. Oh, ay pangyayari. Ano? So ikadua ini na may badil na by bust ang mga otoridad. Oh, gustong sabihin ta BBP. May mga badil kita digdi na nagpoproliferar sa ngunyan. Iyo, totoo. Patunay ini na mga operasyon na nagiging positive ang resulta. I see. So ini pala kwan ini ano, dati siyang ano yan, army? Army. O di gadan siya pangyari. Gadan. Okay. Oo. So abangan ang mga development o follow-up niya tataod-taod, going kitang Albay PPO, diretso kita duman sa Pulangi, tanganing may siya niya to kung ano ang mga development manungo duman sa puminuto ka na kaaging simana na dakulang istorya digdi sa to yung kapalibutan ta BBP. Okay. Sa mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy na salita, DCGB News. Mientras tanto, tamang kita mga tugang kay Joshua Bino. Dagdag na istorya, Joshua, good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning VP. Good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta. Matapos na suntukon ang sa iyang kapwa pulis, inaresto asin sa karsel na nagpaubat ng posibleng pagkabuyong ang sospek na si Aljun Bagasina E. de Lima, 26 anyos, PNP personnel kan 5th Regional Mobile Force Battalion. Susog sa record kan Daraga PNP alas 9:45 kasubanggi. Nakaresibi ang sa indang hipatura ni naapod sa telepono hali sa Regional Special Training Unit 5 duman sa Barangay Villa Hermosa, Daraga, Albay. May kinaaraman sa sarong na arestong persona dahilan sa aligadong physical injury. Insigo da VP, puminasiringman ang mga investigador sa nasabing lugar. Asin sa ikinasar na investigasyon, nagdiluwas na nasabing suspect. Nasaro man na pulis, mantang aligadong nasa irarom kan influensya nin alak. Duminulok ini sa biktima na si Patrolman Raymond Barameda E. Magaliano, 26 anyos kan Barangay Galicia, Rapo-Rapo, Albaya, na nagsasairarom ni na Basic Internal Security Operation Course o sa ining training sa nasabi ng lugar. Asin sa kabady kaini na si Patrolman Mac Denver Barceliano E. Bidia, 29 anyos, na iyo ang duty guard sa gate 2 kan nasabing lugar. Naghagad ang suspect nin pantalon sa biktima. Asin kan hinapot kan biktima ang pangaran kaini para sa seguridad. Dainin kun ano-ano, asin sa dahi maaraman na rason. Sinapuyong kan suspect ang biktima. Dai pa na kontento, pinasigundahan pa nin suntok sa Tulaka. Si Police Master Sergeant Xavier Morales na iyo ang duty officer sa nasabing aldaw. Tulos man na nagresponde, asin kan akmang mabunot ang suspect sa iyang pistola. Si Morales, tulos ining ginis armahan asin inarestar. Sa ngunyan VP ang suspect, yaon nagilimok-limok mo niyan sa irarong kan kustudiya kan Daraga PNP. Asin ang sa iyang service firearm na 9mm asin na magazine na may tracing bala. Yaon man sa kustudiya kan Daraga PNP para sa tama asin maninigi pang disposisyon. Anong disposisyon kang pulis kaya ni? Kung ang bungag ka pa niya pulis? Iyon VP ang iapot naman VP kung ano ang posibleng kahampangon kaining suspectado. Apunta daw ta. Pulis niya ang ano ba nga diyan na nagka-civilian pag nakabungag ki pulis ki kaso ang tulos? Correct. Di ba? Baka maaramon ta daw kung ano ang disposition ninda kay ni. Correct, VP. At nakainuman? Medyo nakainuman dai. Posibly da VP, allegedly nasa irarom ni kan influensya. Okay. Sige daw follow pa daw kung ano ang disposition ka. Yes. Kumbaga, kaso rin nangyari ni Joshua? Kasubanggi, VP. Kasubanggi.
Observare daw ko nang mangyari ngunyan na Lunes. Yeah. Correct. Okay. Oh, sige. Roger, so yung tabi VP, ang tabayan tan mga follow-up sa story ini sa mga masunod man na programa dito sa tuyang Radyo DCGB. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report mga tugang. May paningit kita, Jing. May paningit. Pakicheck mo doon tabi, mayroong paningit dyan ha. Dahil awag ko ni Gua pagkatapos kang report ni Lowens Barcena. Hali dyan sa Lawas. Lowens, good morning Lowens. Come in. Hello. Yes, go. Yes, salamat tabi VP. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Good news, tranquilo man ang Legazpi Port District. Kon police blatter ang babasaran digdi sa Legazpi City Police. Mientras tanto tabi VP sa mga dagdag pang bareta, buwelo man giraray ang ibang mga miyembros kan kababayan tang Badyaw sa syudad kan Legazpi na magparahagad nin limos sa mga manlain-lain na parte kan syudad sa ibong kan na pagmamaliugot na maisaray ini kan lokal na gobyerno. Ini in realidad na nanoparan kan DCGB News, particular digdi sa mga establishmento nin bangko, SM City Legazpi, asin sa digdi sa may Tahaw Road area, na so mga dating pandok din Badyaw tabi, pinapig si shelter ni Chok Balingkan, Barangay Bitano, Legazpi City. Ubo-ubo pa so aki nagpaparapanuktok sa mga bihikulo para sana sa pagbabakasakali na makakuha ng kwarta. Ang problema sa ibong kampangapudan kan Legazpi City Social Welfare and Development o CSWD o asin Task Force Kalinigan na dain hanggang magtaonin limos sa mga iniparaday-an mga inimakaupod na mabuhay na sa nasasiring na bagay ta grabe mga aki pa. Dain man giraray maiwasan ang ibatang mga kababayan na magtao digdi dahil sa pagkahirap. Taro pang problema, tagaro sa primero sana ang pag-istrikto sa mga ini. Kabiyo nga ning sinusugkan CSWD asin Task Force Kalinigan na Raser Chief Mark Andy Marbella ang sarong harong kay ni Chok Baling nakaiba pa nga ni ang DCGB News pinatanida na day ini pagparapalimuson ang mga pinagsishelter niya mga kababayan tang Badyaw. Alaga dahil kaaloy-aloy na ito mga paduwa na sigurong bulan balik na naman ang iba sa mga ini sa dati. Sigun man kaya Sir Mark Andy Marbella, pag natsambahan nindaan mga ini, sa indamang girarining dadako po na asin na papatanidan sa liwat na day magparagiribo ng siring na bagay ta ipinagbabawal ini digdi sa syudad kan Legazpi. Alagadahilan ka na sitwasyon na iyuman giraray, mga makahirap bang girari ang kamugtakan kat ka mga kababayan tang Badyaw na arog manggiraray ang nangyayari imbis na ang paanta panuga kaya kato kan ibang mga Badyaw matinda-sinda alagad ang iba talagang mga aki nanlilimos talaga. Mga dagdag na bareta libigdi sa Luwas, ako po si LDB. Salamat Lowen. Hali po dyan sa Luwas. Mayroon ba tayo, Jing? Mayroon, hanapin mo nga kung wara ika. Ay, so may mga-birthday po i-text na nindo. Sabi tapapasadahan tayo bago kita magpuon. Ay, good morning nga pala kay Dr. Mirna Lanozo. Yan. Good morning, ma'am. Good morning tabi sa imo at saka kay Sir Boy na Lanozo. Maray na aga. At tabon si Madam Mirna magmata. At tabon. Anong oras po ito na emergency brownout? Ay, hanggang alas 6 masana po, Ate Rochelle. Tonton, iguana. Yan, iguana po ang tonton. Mabalik na ang kuryente. Yo. Okay. Good morning. Ining sarawayo na ining tigtirtang ini. Good morning, sir. Iguaman nga rally sa... Spigo. Inumin sa dami ko kay Jim's Coffee. Jim's Coffee na lang. Jim's Coffee na lang kita every morning. Okay. Une ang nag-iling tabi ka live mo sa DCGB ka. So malubat na ini pag-iling ko kang live po tabi nindo. Okay, salamat po. Si Ans Galero nasa linya. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man ang Albay District sa nakalihis na 24 oras. Mientras tanto, diba pa niya itong bareta, seguridad ngunyan ang mo yung patutukan ni Gobernador Noel Rosal sa bilog na probinsya kan Albay.
Ni ang rason ko na pig organisar ngo niyan asin pigpapakusog ngo niyan an implementasyon asin man an trabaho kan Albay Provincial Peace and Order Council sa Kapitolyo Provincial katuwang ang iba-ibang mga ahensya di gobyerno. Ngun kay Rosal, saro ini sa mga dapat namrawan ni na magkakanligong aksyon asin na prioridad ngo niya na panahon dahilan sa kadakol na krimen nangyayari sa tuyang kapalibutan asiring na sana ka nangyaring pababadil gadan kan nakalihis na mga aldaw sa sarong school principal na nag-i-star sa Pulangi Albay. Sigun kay Rosal, binisita niya na ini asin nagkapira sa mga resulta asin kan investigasyon na ipabot na sa iya kan Albay Provincial Police Office alagad dapat daw na matutukan man girarin mahigot siring na bagay. Ilan kini sinabi kan na gobernador na abo niyang mautro ang siring ng mga krimen digdi sa probinsya kan Albay Cons kaya siya man mismo bilang pamayo kan Albay Pipok nakikipag-koordinar niya sa manlain-lain ng mga law enforcement agencies asin man ahensya de gobyerno para mabantayan ang pasiorten sa bilog na probinsya kan Albay. VP ang informasyon kay Bahan si Boy Mata sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Hali po dyan sa luwas. On minuto bago mag-abot ang alas 6 din morning digdi po sa DCGB. Hello ma'am. Morning. Hello. Aha. Sige po mga tugang. On minuto maalas 6 na pala. Adi. Mabaret talaga. Igwa. Mayroon tayo. Sige daw. Aramon tapuan mga paningit ngunya na pagkaaga, mga dagdag na karaman sa morning hirit sa DCGB. Paningit sa morning hirit. Si Francia May Boras, puan may dara ka yan. France? Marahay na aga po, VP Henry. Ay, maray na pati aga. Pati naman sa tuyo mga paraan tabay. Yes. Sa giraray, ininapuan mga dagdag na kaaraman para ngunyan na pagkaaga. Salamat. Aram mo daw, VP Henry, na ang mga sunset sa Mars. Kulay blue? Blue talaga? Kitang mga tao, kung natuod kita sa mellow yellow, as in pinkish na sunset, kung naka-star sa Mars, o naka-star sa Mars, color ki shade of blue an sa imong may hiling VP Henry. Grabe. Sa sunsets. Base naman sa litrato na nakuha ka NASA's Curiosity rover kan 2015. Sa pag-explikar kay ni, sinabi kan saro kan mga scientists sa Curiosity team na si Mark Lemon na ang mga kolor na nahihiling ta daraman kan manipis na alpog kun kaya napepenetrate kan blue light ang sa tuyang atmosphere para ini maging mas efficiente sa tuyang panghiling asin maging kulay blue. So yan po ang mga dagdag na kaaraman. Salamat. Digdi sa paningit sa morning hirit. Kaya mapangan po girari ako, French May Boras, DCGB. Thank you, Franz. Sa mga dagdag na kaaraman, ngunyan na aga. Panik sa morning hirit. Natusod. Fransya, sarawan. Ano nga rin ito kay Fransya, Jane? Yan po mga dagdag na kaaraman. Sa totoo lang, mga itong informasyon na rin. Imagine diba? Iyo parang palang katong itsura kang aldaw duman sa ano yan. Parang patong itsura kang aldaw duman sa Mars. Are, parang nga nita. Sa bagay, okay man ang kolor, ha? Okay, ang mga bareta, susunod, makalipas lang po kaining nagkapira, kaining station identification. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan satong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada
kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Taong 2006, ipinasar kan Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran kan Republic Act 10630, kamawotan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan ng edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan ng marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras po sa DCGB, alas 6:04 in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ulat sa bayan. Gigibuhon ngo niya na aga ni Gobernador Noel Rosal matapos ang flag raising ceremony sa Peñaranda Park. Worst case scenario sa Bulkan Mayon asin bulusan, pigahandaan kan DSWD. Pagkagadan sa sarong school principal sa Pulangi Albay, kinondinar ka na Bicol Party List. Epekto kan bagyong Neneng, maigot na pigbabantayan ni Marcos. Bagong Omicron variant posibleng nasa Pilipinas na. Pagbisita sa mga pulis sa harong kan mga media practitioners tinuyaw. Detalles mga tugang kan mga bareta ngunyan pungal daw nin Lunes, Oktubre 17. Pigala oman ay papahayag ngunya na aga matapos kan flag raising ceremonies sa ampang kan Peñaranda Park ang mga naginibuhan ni Gobernador Noel Rosal kanalbay sa primerong Sanggatos Dias kan sayang administrasyon. Sampang kan mga miyembros kan sangguniang panlalawigan, opisyales asin empleyado kan gobyerno probinsyal. Ilalatag kan gobernador ang programang naipasunod niya sa probinsya para sa pakinabangan kan mga albayano siringman sa salud, serbisyo sosyal, infrastruktura, kadakol pang iba. Sa ulat sa bayan, sa primerong Sanggatos Dias kan administrasyon, dapat kan sarong simana pa na ipalawas alagad. Isinibog ini dahil tan gobernador nagduman sa Metro Manila para sa importanteng bagay na dapat niyang atindiran. Mientras tanto, logo
sa Premier hanggang o kaya sa 1 sagkod 39 na number combination buwelo sa probinsya kan Albay. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. Diretso nang nakabuelo ang operasyon kan 139 pinagsasabing STL ini. Anday maintindihan ko niligal ang operasyon kung sainan PNP dati maigpiton sa gabos na porma nin sugal sa palibot. Alagad ngunyan diretso ng buelo ini mala durante ka nagbisita digdi sa Albay ang PNP chief si Asorin daiman ini pinapundo. Ang pagkaiba kani kan sa waiting 137 ang combination number alagad siya ngunyan 139 ang total na numero ang bula kay ni the same sa waiting 3 times a day. Jimmy Nasalita, DCGB News. Ipinahayag po kan DSWD Bicol na pigahanda na ninda ang worst case scenario matapos itaas sa alert level 1 ang bulkan Bulusan sa Sorsogon. Sigon sa ahensya, kapareho kan sa indang preparasyon sa patakot kan bulkan mayon, nagka-pre-posisyon na ang sobra sa 29,000 na family food packs as in 5 milyon pesos na standby fund na didistribuer in kaso maglala ang sitwasyon kan bulkan mayon. Padagos man ang koordinasyon kan DSWD sa FIVOX para mamonitor ang sitwasyon kan bulkan. Magigiramdoman na kan Miyerkules, Oktubre 12, 2022 kang istaas sa alert level 1 ang bulkan Bulusan matapos maobserbaran ang low level unrest na estado kaini makalihis ang makarestorin paglinog, ground deformation, pagbuganin sulfurous odor, asin, iba pa. Minimum public health standards, pangapudan giraray kan Department of Health. Lowens Barcena sa report. Todo kampanya man giraray ang Department of Health o DOH de Bicol sa publiko na atamanon man giraray ang salud asin magsunod man giraray sa minimum public health standards para maiwasan ang COVID-19. Ini sa liwat ang pinagunambitan sa DCGB News ni DOH di Bicol Program Coordinator Wendalyn Maluis na apisar kan man laylay na pangangampanya kan Department of Health sa pagpapabakuna asin pangangataman kan salud lalo na ang kampanya kontra paninigarilyo asin pangangataman kan mental health magkaigwamang giraray sigun sa iyanin pag-iingat kung nagluluwas sa harong arog ka na pagsulot nin face mask, social distancing asin iba pa para maiwasan anang sambitan ng helang. Ipinagdo ni Luis na minalagpas pa sang datos ang itamaan ng COVID-19 sa kada simana digdi sa Kabikola na asin maski na nga turos na ang implementasyon kan hirokan na mga tao dahil sindamatunong sa pangapuda na ini. Asin indikasyon ini sigun kay Luis na presente man giraray ang nasambitan ng helang kung kaya mas maray man giraray ang maging maingat ngani nang maiwasan ang pagparadakol kay ini sa paagi kan disiplina na dapat gibuhon kan kada individual digdi sa Kabikolan. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Nasa sobra sa 3,600 na familia sa pamitisan kan bulkan mayon sa Kamalig Albay ang pigbabantayan ngunyan in kaso kay puan na evacuar sa oras na itaas pang alert level asin magputok ang bulkan mayon. Sigon sa Kamalig Municipal Disaster Reduction and Management Council, kuran na sabing familia residente kan barangay Anuling, Kabangan, Salugan, Kirangay, suwasin tumpa sa mantang sa ginibong full council meeting kaibahan ang mga miyembros kang MDRMC. Rinatag na ang preparasyon, recovery initiatives kaibahan ng evacuation plan para sa mga personang kaibahan sa population at risk. Permanenteng relokasyon para sa mga naapektuhan na pamilya atin ang pagmanihar sa pig-evacuar na residentes. Sa ngunyan, maigot ang monitoring asin koordinasyon kan Kamalig LGU sa FIVOX, APSEMO asin iba pang ahensya de gobyerno para sa mga abiso na ipapaluwas manungod sa bulkan mayon na sa ngunyan, nasa alert level 2. Mientras tanto, mga lokal na festival sa probinsya kan Albay, pigtututukan ngunyan kang Provincial Tourism Office. Report kay Ange Galero.
suportado kan gobyerno provincial kan Albay sa pagikan Provincial Tourism, Culture and the Arts Office o PTCAO ang mga selebrasyon kan mga lokal na festival digdi sa lang ng mga LGU sa Albay. Ini matapos na saro na naman na festival partikular na sa lokal na gobyerno kan manito ang pinuunan kan nakalihis na daw siring kan nito Talahib Festival. Sabi ni PTCAO Head Dorothy Collier, nasaro sa mga pigtatauan ni na duo na sinasambitan ng festival iyo ang pagpromotir kan lokal na produkto asin livelihood kan mga tagama nito kun kaya dapat na siring ang mga siring gining mga aktibidad tutukan asin daawanin suporta kan gobyerno probinsal. Nabi man ni Collier na suportado ini ni Gobernador Noel Rosal dahilan na saroan mga lokal na festival sa nakakatabang sa pagpalawig o pagpadakula kan na turismo asin man kan ekonomiya sa sarong LGU alaga dapat na siguraduhon na talagang kapag kinabang malini sa gabos ng mga residentes kan kada LGU. Ngunyan padagos ng pigabubusol kan PTCAO ang pag-boom naman kan turismo di sa probinsya kan Albay orug pangunyan napaparani na ang selebrasyon kan Kapaskuhan kung sain kadako na mga bisita pati na mga Albayano ang nagpapasiring sa lain-lain ng mga LGU sa tuyang probinsya. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta makusog po na kiondinar ka na Bicol Party List sa pagi ni Congressman Attorney Jill Bungalon ang nangyaring pangbabadilgadan kay Teodora National High School Principal Beverly Cabaltera sa laog kan mismo kan sa indang residensya sa Pulangi Albay dahilan tasaro ining maraot na gibo asin pagbayular sa diretsong pantawo lalo na tasaro ining edukador. Sinabi ni Bungalon na napapanahon ang magkaigwaning konkretong polisiya ang Department of Education tanganing adaptaron ang kada eskwelahan. Ipinaliwanag kang kongresista ng DepEd igwanin confidential fund na pwedeng gamiton bilang fundo sa pagpapakusog kan seguridad sa kada estudyantes para tokdo asin personahes na nasa laog kan eskwelahan kontra sa mararaot na elemento. Kasabay kay ni nagpasalamat man si Bungalon sa sakripisyo kan mga paratokdo na mataunanin di kalidad de edukasyon ang mga estudyanteng Bicolano asin Filipino. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunya na pag-aaga. Ali po dyan sa luwas, nasa linya si Al Armario. Parte kan demokrasya, respetado ni dating Congressman Pido Garbin Jr. Ang prayer rally kan mga suportadores kan mag-agom na Rosal na 2 beses ng ginibo, latest kan Sabado. Reaksyon ini ni Garbin sa pagi kan DCGB ako Bicol program. Sigon sa iya, diretso kan si Sayman na magpahayag kan sa indang sentimiento sa irarom kan demokratikong sistema kan gobyerno sa Pilipinas. Alagad ang dapat na sabuton sa pagpadalagan kan gobyerno, gabos dapat na uuyon sa lay. Bako simpatiya, bako boto, an issue digdi, kundi an legality. Kung ika may nakomiter na violasyon o dahi. Pangapuda ni Garbin na maging kampante sana ang gabos, halato na sana ang magiging final na desisyon kan Comelec in Bank kasin kan Supreme Court sa disqualification cases kan mag-agom na Rosal na pig-file ni Joseph Armugela. Manungod naman sa protesta niya sa resulta kan eleksyon laban kay Mayor G. Rosal, madali na magbirilangan giraray, halato na sana ang kaluluwasan. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, para sa obheto na mataunanin magkakanigong atensyon asin asistensya ang gabos na miyembros kan komunidad, ang DSWD Bicol nagibonin monitoring and home visitation sa mga beneficiaryo kan balik probinsya bagong pag-asa program sa Daraga Albay asin Iriga City, Pasakaw asin Del Gallego sa Camarines Sur kan nakalihis na aldaw. Kaiba sa pagibo kan aktibidad iyon mga opisyalis kan DSWD Central Office sa paginin pagbisita sa mga harong kan mga beneficiaryos takaning kumustahon asin i-monitor ang presente nindang sitwasyon siring man aramon ang sa indang pagagihan magpuon kan maresibin ninda ang gikan sa nasabing programa. Ang nasambit ng programa pigigibok kaibaan mga estratehiya kan ahensya para sa progreso kan gabos na rehiyon siring man para sa karahayan kan komunidad.
panyato na mga bareta, mga tugang ngunya na pagkaaga, report hali po dyan sa luwas, nasa Linyaman. Si Joshua Bino sa dagdag na report. Matapos ang panlalaog na naman in harong asin tabagon kanday panabistong mga alegadong mamas ang kadakol na mga gamit na talagang darakula ang kantidad, posibleng dakula man ang paghinayang niyan kan biktima na si Engineer Christian Bongalos, 35 anyos. Sa record kan dalaga PNP alas 4:30 ang hapon kasudma nakaresibin ng impormasyon ang sendang hepatura may kinaaraman sa saro na naman na kaso ng panabas na nangyari sa Guevara Subdivision, Barangay Sagpon, Daraga, Albania. Kan ibiripika bigla na kumpirmar ang nasabing insidente. Asin sa investigasyon, nagdalawas na ang suspect nakalaog sa harong kan na suminakat ini sa kudal. Sagod sa makaabot sa terrace, nilagadi ang bracket ng aircon. Asin kan makalaog, digdi na tinabag ang sarong color itom na Lenovo laptop, kantidad 100,000 pesos. Sarong unit ng Samsung tablet, kantidad 10,000. Sarong unit ng Oppo cellular phone na may kantidad po ko mas o menos 10,000 pesos. Asin 10,000 pesos man na kantidad din mga alahas, kasabay pa ang nasa 30,000 pesos kantidad na mga relo. Matapos ang panabas, luminuwas ang suspect o mga suspect sa likod na pinto kat second floor kan nasabi ng apartmenta. Sa ngunyan, padagos ang investigasyon kan dalaga PNP para sa identifikasyon kan suspetsado asin ma-recover ang tinarabag kaining mga kagamitan. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Mga tugang, oras sa Pilipinas, alas 6:17 din pagkaaga. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Asin sa lado nasyonal, masunod po, makalipas lang mga tugang kan mga patalastan. GB News Express. GB News Express. Ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes
classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin, magical. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia? Ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:25 nin pagkaaga. Posibleng nakalaog na sa Pilipinas ang Omicron subvariant na kan XBB dahilan naman sa tinurusan na travel restrictions. Sigon sa infectious disease expert na si Dr. Ron Jen Solante na posibleng ang XBB ang rason kung nata uminabot sa 2,000 ang bagong kaso pamangraray kan COVID-19 na narehistro ngunyan sa kada aldaw. Apera sa di ito na nasanang samples na naisasalang sa sequencing, bukas man ang mga border kang nasyon, partikular na sa mga hali asin nagduduman sa Singapore. Napaganaman na pinagkukonektar sa XBB subvariant ang pagsikad kang kaso nin COVID-19 sa Singapore kanakaaging aldaw. Ang XBB subvariant, yung pinagbiyo na BJ.1
na sub-lineage kang BA.2, .10.1 as in BM 1.1.1 na partiman kan BA.2.75. Kaibahan ini sa mga pinagbabantayan kan World Health Organization. Kaibahan na ang BA.5, BA.2.75, BJ.1, BA.4.6 as in BA.2.3.20. Sinugo po ni DILG Secretary Benhur Abalos ang mga opisyalis kon 42,046 na barangay sa bilog na nasyon na Enganyeron ang sa indang mga konstituentes na magpa-booster shot sa kontra sa COVID-19. Kasabay ini kan pagkondukta kan Barangay Assembly Days para sa second semester kan taon 2022 sa rin man na Sabado o Domingo kan Oktubre. Sinabi ni Abalos na dapat aprobitsaran kan mga punong barangay ang Barangay Assembly para tukaron ang advantages kan pagpapabooster as in pagpapabakuna kontra sa COVID-19. Inabisuhan man sinda na ibitaran kan mga namanuaan ang magpartisipar sa government vaccination campaigns arog kan Pinas Lakas. Dapat man naimpormaran ang publiko na ang COVID booster shots accessible ngunyan sa sendang workplace, transportation, terminals, drugstores at sinibapa. Pagiramdom ni Abalos na ang pagkondukta nin Barangay Assembly Days nakamandato sa ley. Pwede ining gibuhon sa pagikan face-to-face, online o blended modes. Pinatanidan man kan mga barangay an na magpalyar sa direktiba an magkondukta ng assembleya posibleng mahampang sa magakanigong sanksyon. Nagpatanid ang NAPOCOR o National Power Corporation sa posibleng outages kan daay madudugangan ang fundo kay ni para sa masunod na taon. Sa budget hearing kan Senado, sinabi ni Jenaline Tinunas ang Financial Planning, Budget and Program Review Division kang NAPOCOR na 32.3 bilyon sana ang mariresibi kaining fundo sa 2023. Mas sa baba ini nin 12.5 bilyon pesos na kantidad sa pigahagan ninda sa Department of Budget and Management. Sa inyang sinabi na posibleng magkaigwan ng shutdown kan 278 sa mga planta ng kuryente sa katapusan kan 2023 dahil sakop sa kan fondo para sa diesel fuel ang operasyon kan mga ini. Pon Enero sa Hulyo, Oktaba man ang paghatod ng kuryente sa mga lugar na dain na serbisyohan asin apektado kay ini ang 15 na mga lugar sa Luzon, 14 sa Visayas, 15 sa Mindanao. Sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian na nasa 1.3 milyon na mga harong ang maapektaran kung mangyayari ang patanid nin power outages kang National Power Corporation. Siniguro po ni Senador Sherwin Gatchalian, co-chair kan Senate Finance Committee, na ipapaprioridad din daan matawanan ng sufisyenteng pundo ang National Power Corporation o NAPOCOR. Kasunod ini kan patanid kang NAPOCOR sa budget hearing sa Senado na kapag dain nadugangan ang pundo kan ahensya, posibleng pag-shutdown kan 278 power plants ang posibleng magresulta sa mahiwasan na blackout sa masunod na taon sa 2023. 2.5 billion ang pigahagad na pundok ang NAPOCOR gikan sa 32.2 billion pesos na naprobaran kan Department of Budget and Management siraram kang 2023 na National Expenditure Program. Sigon kay Gatchalian, kay bahan ini sa iyang prioridad na masiguro na matatawanan ng sufisyenteng fondo ang NAPOCOR para duro-diretso ng makabakalin krudo as hindi magkaigwan ng brownout. Mientras naminado man si Gatchalian na Vice Chairman kang Energy Committee na nasa entonces na may tao ang 12 billion na pigahagan na pundo kang NAPOCOR dahil sa kakulangan nin panahon. Nag-aragawan talaga nin pundo ang dakol na ahensya. Alagad sinabi niyang pipiriton kan Senado na matawanan pa nin grare nin kadagdagan na budget ang ahensya sa pagikan kombinasyon kan savings kang NAPOCOR, utang sa bangko asin subsidiya gikan sa national government. Suportado kan Palasyo Malacañang ang selebrasyon kan World Food Day 2022 base sa pahayag kan Office of the Press Secretary. Nakikisumaro man ang Malacañang selebrasyon dahil naman sa kamauutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magkaigwanin ligtas, masustansya asin baratong pagkakan para sa gabos na Filipino.
Kaya ang pangapudan kan palasyo, Boronyog na suportaran ang parauma asin para sira asin makisumaro sa pag-ataman sa kapalibutan na pighalian kan pagkaon. Dahil sigurado nang makamtan ang kamautan na ini, ngunyan aldaw, partikular dyan na alas 3 in hapon, may aktibidad ang Department of Agriculture sa pagkikisumaro sa Food and Agriculture Organization of the United Nations sa selebrasyon kan World Food Day 2022. Tema, ngunyan na taon, iyo ang Leave One Behind. Dahilan man sa pagapadagos na pandemic conflicts, maraot na epekto kan klima, pag-itaas kang presyo ng barakalon as in international tensions na nag-apekto sa global food security, alagad wara man in opisyal, nanunsyo ang Malacanang kung masabay ang presidente sa aktibidad dyan na hapon. Mientras tanto, ipinahayag po kan Human Settlement and Urban Development o DHSUD na posibleng magkapagtaonin 1.7 milyon na trabaho kada taon ang pagsulong sa paharong o housing kan gobyerno. Sigon kay Housing Secretary Jose Rizalino Acuzar na nasabing bilang base sa pag-aadal na mga pudanin 8 obrero sa construction in sarong housing unit. Katakod kay ni target man kan DHSUD na nasa 1 million housing units. Kada taon ang nahiling kan ahensya na dakula ang ambag ka nasabing bilang nin trabaho sa espersos kan administrasyon na magbawi gikan sa epekto kan pandemya sa ekonomiya asin pagsulong nin 8-point economic agenda kan administrasyong Marcos. Sigon ini sa DSHUD, magayon ang aksyon na pinakahuring datos kan Philippine Statistics Authority kan Agosto na nasa 2.68 milyon na Pilipino ang dainin trabaho. Sinabi po ni University of the Philippines Los Baños Professor Antonio Contreras na dapat nang magdesignar in Health Secretary si Presidente Marcos. Ini dahil sa kungunyan wala pa mang sekretary ang salud kang nasyon. Sigon kay Contreras, dapat na magpila ang Presidente nin Secretary of Health para ipahiling kon gurano ka ini ka prioridad ang public health. Tinawanin doon ka ini na kung gusto o tinawanin doon ka ini na kung gusto kan Presidente, si DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na numerara ng una niya bilang sekretary kan kung naghahanap pa ini nin may maibugtak na nadaog o kung naghahalat pa ini na may ibugtak na nadaog sa eleksyon na dahi pwede ngunyan. Dinundinar mga tugang kang National Union of Journalists of the Philippines ang pigigibong unannounced visit kan mga pulis sa harong kan mga journalist. Katakot ini kan pagbisita kan sarong dain na ka-uniforming pulis sa private residence kan sarong reporter kan GMA News kan Sabado para mangamusta kung nakaresibi ininin patakot. Sa panaluwas na statement kang inyo JP, nagpahayag din kahaditan ang grupo sa pagbisita kan mga pulis sa harong kan mga journalist na wala ngunang abiso maski magayon ang obheto. Maray nagibuhon na sana ang pagkipaghuron sa newsroom o sa mga press corps, press club asin mga organization nin journalist sa National Capital Region. Nagpaluwasin pahayag sa nagkapirang senador may kinaraman sa isyo kan pagbisita ka nagkapirang pulis sa harong kan mga journalist ka nagtalikod na weekend. Sigpara kay Senador Sirwin Gatchalian dapat aramon kan PNP as in Department of Interior in Local Government o Department of the Interior in Local Government kung paano nakuakan pulis ang home address kan mga nasabing journalist as in kung si saya nagtatao. Hinagadan man yung paliwanag ni Senador Jingo Estrada ang PNP kung nata kay puhan pang magbisita ang sa indang mga tauhan na warang uniform kung nata day sana ini nakipag-uron sa mga media companies. Sigon kay Estrada ang PNP o sigon kay Estrada patunay na violasyon ini sa Data Privacy Act as in dapat manimbag ang mga nasa likod. Nasabutan man ni Senador Risa Ontiveros ang pagkaalarma ka nagkapirang media personalities may kinaraman sa indang kaligtasan kasunod kan pambabadil sa broadcaster na si Percy Lapid. Sigon kay Ontiveros sa panahon na ini,
mas kay po na libre as in stabling media para dai magdaranin chilling effect sa libreng pamamahayag. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:35. Ano iba pang mga bareta masunod? Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa indukang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Adi mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng Today's Spaghetti Sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag Today's Spaghetti Sauce na. Ang wais spaghetti. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo everyday. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, oras alas 6:38 na, plano na pong tapuson kan WHO ang pagdeklarar sa COVID-19 bilang sarong global health emergency. Sa sarong forum, sinabi ni WHO COVID-19 o kan WHO COVID-19 Technical Lead Dr. Maria Van Kerkhove na may nagkapirang nasyon na nakamanage sa COVID-19 as napasalit ang nagagadan digdi. Dahilan kay ni alagad tinawanin doon ni kay na dakul pang kaipuhan asikasuhon para ini maipautob. Nagpaluwas manin pinakahuring report ang WHO na suminakat sa 9,000 ang nagadan dahil sa COVID-19 kan Oktubre sagkod 9 na may halangkaw umas halangkaw sa naisulong na 8,300 na gadan. Sa sinundan na simana, inot kay ni nagdeklar bilang public health emergency ang international concern kan 2020 matapos magkaigwanin outbreak gikan sa Wuhan, China asin luminakop sa bilog na Kinabar. Mantang sinabi man kan WHO official na posibleng kaipuhan ining kadagdagan pang doses ng COVID-19 vaccine sa mga masunod na pagkakataon maski pa tapos na ang emergency.
gadan ando si katao matapos indang pagbabadilon nin mga armadong lalaki sa sarong bar sa Central Mexico. Nangyari ang insidente sa siyudad kan Iripuato sa Guanajuato State kung saan igwang tulong biktima ang nalugadan kumpesto inin lalaki asin anom na babae ang nalugadan dahilan ang dakul ang pagtubod kan mga otoridad na may kinaraman sa drug cartels alagad padagos pa man giraray an sa indang investigasyon para digdi. Padagos mga tugang ang laban para sa padagos ng maeradikar ang COVID-19. Aramon ta po ang head ang bareta kayan kontra COVID kay Basi News Manager Mar de la Cruz. Kontra COVID, aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB, Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Pading Mar, good morning, kamin. Good morning, VP. Kung malunad ka sa public transport, pasiring asin pabalik ikan sa eskwelahan, dapat nasunod doon ang mga minasunod na lakdang para proteksyon ng sadiri asin iba pa kontra sa COVID-19 sigon sa World Health Organization Philippines. Sigon sa siya magsulong ng face mask kung surusuan ang bus asin jeep kung saan imposible ang physical distancing. Kung may maluyang ventilasyon, linigan man ang kamot gamit ang mga alcohol-based hand rub bago asin matapos paglunad sa mga public transport. Sarong pagidumdum kundi si GB, DOH sa singang WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Paga sa Ligaspi, nasa linya kay iba po si Ariel Samodio. Reyna, daw po, para po sa update sa komentatan sa tuyang panahon, na kaluwas na kansubanggi ang bagyong Neneng. Asin nga alas 3 nga niya nakalos na sa Philippine Area of Responsibility. Asin nga na alas 3 din aga, ini yung nasa distansya na 430 km sulnupan kang extreme northern Luzon. Nasa kategorya pamangiran na ini yung typhoon na may international name na Nesat. Samantala, nakaka-apekto man ang southwesterly surface wind flow ang duro sa naghali sa timog sulnupan sa southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Magkapon ang kabikulan ni Lalauman na magkakaigwan ng bahagyang mapanganoron hanggang sa mapanganoron na kalangitan na may mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagtaguldol. Katamtaman man hanggang sa makusog na duros na halit sa timog sulnupan ang mairan na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Ang tinatayang agwat kat temperatura sa maghapon, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:36 ngunyan inaga, masunod pa siya na alas 5:25 nin hapon. Alaliti sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Business News. Business News. Mga tugang, napapahibi na sana ang nagkaperang mga nagtitinda dahil wala pang puting sibulyas na maipabakal sa mga saudan. Sigon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, kay puhan ng mag-importanin puting sibulyas alaga dapat manggiraray na magpautob din mahigpit na lakdang ang gobyerno para mapugulan ang pagpuslit o smuggling kan mga agricultural products. Business News. Business News. Sa inyo pong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw, mga tugang ni Lunes. Sa pangaran po ka nagsurat kayan, News Manager Mar de la Cruz, Director Edwin Peralta, asin Angel Mostaza, kaiba po si Francia Mayboras. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive.
In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, uy, balik kita sa programa. An oras 12 bago mag-abot ang alas 7. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Aramonta daw mga tugang, ano ba pang mga istorya? Hali po dyan sa luwag. Kaya pa po mga tugang ang Mega Force Patrol sa paagi ni Ange Galero. Baretang mainit sa morning hirit. Ange, good morning Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, nagkapirasan ng mga midbid na personalidad na suminabay sa gilibong walk for a cause pati na prayer rally ka nakalihi sa Sabado sa Peñaranda Park sa pagtaonin suporta asin pangadji para kay Gobernador Noel asin Alcalde G. Rosal na sa ngunyan parehong nahahampang sa disqualification case susugman sa naging desisyon kan COMELEC First asin Second Division. Nagkapira sa mga ini ayusin the Bishop Joel Bong Bailon, Reverend Father Rex Paul Arjona kan Diocese ni Legazpi, sinda board member Rolly Rosal asin Vince Baltazar III, Konsehal JP Lee, former board member PM Imperial, asin nagkapira pang mga kapitanes de barangay sa syudad kan Legazpi. Sa nasambitan ng pagtiripon aktibidad VP na supposed to be ang target ko ng participantes 10,000 na katawo, uminabot sa poco mas o menos 18,000 estimated na number kan crowd sa nasambit na ng pagtiripon. Saro sa mga naging malaman sa aktibidad na ini, iyon pangapodan ni Obispo Bailon na sarabayan o sabay-sabayan mga anbayano na magpangadjiman para sa duwang leader na ini na sa nguyang nga nahahampang sa disqualification case kan COMELEC. Sinabi ni Bailon na dakol na ang nagkukomento sa iya may kinaaraman sa pagsuporta niya o kaya pagtaunin pangadji para sa nasabitan ng mga persona. Alagad sinabi niya na ini sana sa mga moral obligation kan simbahan katoliko. Iniangkap ng kan pahayag kan obispo. Pwede sabihin hindi makialam ang simbahan sa politika kasi ang politika po ay isang daigdig na kung saan mayroong moral component ang ginagawa doon. Mayroong mali, mayroong tama, may mabuti, may masama. At ang simbahan ay tinatawag na manindigan kung ano ang tama at ituwid kung ano ang mali at ano ang masama. So, hindi ko pwedeng sabihin na walang pakialam ang simbahan dito. Pag nasira ang lege, pag sinira ang kalikasan, pag binaliwala ang tunay na kapasyahan ng tao,
Ayon kay Bishop Tabi VP, Aha. saro sa na ini sa mga muyan niyang tauanin doon na bako man dahil man namumulitikan simbahan, kundi saro ini sa mga moral component ninda na kung sala kung tama papanindugan man dahil sa may mga basehan man sinda para sa siring na bagay. Pero kay NVP, kadakol man ang mga persona na naimbitaran para magtao mismo ng testimonya sa pagsuporta maninda, pagpangadji maninda sa duwang persona. Sila na sa nangani ni Senior Citizens Federation kan Albay, President si Cha Edith Manila, saro man ini sa nagtao nindo na saro sa mga tigtaram niya itong pagtao kan payout or cash assistance para sa mga tricycle drivers. Bako ito hinabasan kundi saro itong tao ni assistance sa kan gobyerno na haloy ng papadagos sa LGU kan Legazpi. Nagkapera pa dyan, VP, may mga nagkapera pa nagtaram gikan sa Libon, igwapa ning gikan sa Ligaw, and iba-iba pang lugar maski na sa Cagraray Island and Tabaco City talagang nagpartisipar man sa aktibidad. Pero dahil naman nagpailing o wala man duman sa presensya ni Alcalde G and Governor Noel na nasambitan ng prayer rally. Okay, so pero ito sa nag-extender more or less 18,000 na More or less 18,000 VP individuals? Oo, VP before itong prayer rally, may sarong assembly point ining sa may Benyadero, iba man in assembly point dyan sa may DILG. Nagtiripon ko na sinda dyan. Haros kadaklan kay ni VP gikan sa mga barangay kan Legazpi. Si Sain halang estimate na yan? Halin ni VP sa Public Safety Office kan Legazpi and PNP man VP. Sindaman siya nagmanihar ka na kumaga crowd control man bago titikan na nangyaring aktibidad. And kung ikukumpara to VP, so dating prayer rally for Governor Rosal, dumanin ni sa mismong stage kan Peñaranda Park, ini man kan Sabado, digdi sa hampang kan Kapitolyo Provincial. So venue pa tadi kaya kita ako baga nakailing tayo kita kikuan ano yan, dahil kaya ako nakabisita tayo ako kita mas wedding kan Sabado. So venue pa lang ginibo sampangan kan Kapitolyo mismo. Yes, VP. Takang enot duman sa ibong sa stage. Oo. So ngunyan sampang Kapitolyo pa lang ginibo. Roger. So ano ang papel, apera kang pagtram ni Bishop Joel kasuap kan Sabado, ano ang papel niya tabi naman, Ange? Sa VP, so nag-lead man kan opening prayer. Ayun. So pareho kang enot, di ba? Oo. Pareho kang enot, nag-opening prayer man si Bishop Joel Bailon. Yes, and before siya mag-prayer, ngunyan, opening prayer mangiraray siya. Nagtaugo na siya kiminsay, mo yan niya, mag-clarify go na, so pagtindog niya duman. Okay. Tampapil baga ni Bishop Joel, opening prayer man sana. Dahil man siya nagpapaluwas, maski kang enot, dahil man siya nagpaluwas statement Yes. Opening prayer man lang. Igwada kinag-react. Ngunyan VP, may text blocks baga so chancery. Gary, na-misunderstood ba dito kan mga tao or may mga taong nag-misinterpret kay ito na garo nga namumuliti kan simbahan. Kung kaya si Bishop man, suminimbag man tulos duman sa aktibidad. Sabi baga ni garamay namin may go ka iling na audio niya nagari apera kan siya nasa simbahan saro man siyang albayano buda. Yes. Kang enot. Actually, VP. Oo. Ugmamang kita na live sa ito mismo sa Facebook kan DCGB News Online. At talagang tinaram niya ito na aside from being the bishop kan Diocese of Legazpi, saro siyang citizen kan Albay. Iyan, aragman kan sinabi ni Monsignor Trungked kang enot, ka nagtramduman sa enot na rally, na bilang sarong albayano, iyan, obligasyon nindang ipahayag ang katotohanan tungkol sa bagay na yan. Tama. Okay. Sige. Mas dakul pa lang ini, na ikadawang aldawan, takang enot baga, so estimate more or less 10,000 daw ito. Ngunyan, uminabot sa 18,000. More or less, yan so estimate ninda. Ang di ko lang masabutan dito, nakapangpula sa mga tao. Ano? Nakakolor pula. Nakakolor pula. Taday mo hinapot kung naka-red sinda? Actually, di naman natiga tararam kung di naman nagsirimbag kung nata pula. Pero ang saro sa mga tigtataram nila is for justice da. Ayan. Okay. Takang enot, bagaday mangkikolor. May kolor kang enot? Kay to VP, iba-ibang color. Ngunyan, kataklan, dominated kang kolor pula.
Apo. Ayun. Okay. O di... Anong oras na tapos kan Sabado? Kan Sabado, VP, mag-aalas 6 na ito natapos. Haros patapos ng part mga kanta na mga song number naman sana nangyari. Okay. Sige. So, yung WBP, sumada ka nangyaring pre-rally dyan sa Hampanggan Kapitolyo ka nakalihis na Sabado. Ans Galero, DCGP. Salamat, Ange, sa report. Ali po dyan sa luwan. Dakul bagang mga pangyayari na imbwelto ang satuyang mga high-ranking official kan simbahan, mga tugang sa endang kamabutan na manindugan para sa katotohanan. Diba? Kung babalikan mo kang uminaging taon, People Power Revolution, tama ba sa kung na-recollection? Si Cardinal Sin, dakulaon po ang papel, mga tugang kang panahon na ito, kan uminaging EDSA People Power. Diba? Kasi iba pa na mga aktibidad na yaon po ang satuyang mga official kan simbahan. Diba? Pero kanya-kanya man yan, sabi, na interpretasyon, mga tugang tungkol sa bagay na. So, nangalas nga na ako nagpaliwanag muna si Bishop bago mga G. Bigo na palang kinagkakapirada na nag-react mga tugang tungkol sa bagay na yan. Okay, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po kita sa 7:30 sa programang Anhapot, mga tugang sa DCGP. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. GB as all. God bless us all. Mabuhay. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Sa selebrasyon kan ika-64 taon na anibersaryo kan DZGB, sa taho kan pangapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyo ang kinaban. Pag-adaptar sa pagbabago kan klima asin pandemyang COVID-19. Sa muyang ipresentar at Earth Forum and Expo. Hatod sa Indo kan Provincial Government of Albay, Governor Noel E. Rosal, City Government of Legazpi, Mayor Geraldine Rosal, asin Energy Development Corporation or EDC. Ini may temang Sustainable Development in Light of Laudato Si, Climate Change Adaptation and COVID-19 Pandemic. Maghiling asin magpartisipar sa diskusyon asin aramon kung paano kita makakakontribuir sa implementasyon kan sustainableng solusyon para makamtan ang kamabuotan na makasimbag sa pangapoda ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na lider sa aspeto ng environment, agriculture, resiliency, tourism and health, or earth, para ihiras ang sa indang kaaraman as an eksperyensya para sa sustainabling paghiro sa pangginaba na pangapodan na masolusyonan ng pagtios, proteksyon sa satuyang pinag-iistara na kapalibutan. Maghiriligan kita sa Oktubre 19 sa God 22 sa Ayala Malls, Legazpi para sa Earth Forum